Nos ta na Departamento di Impuesto pasobra awe nos ta bai un update di loke ta e comportacion di pago di vehiculo di motor. Nos ta hunto cu Meverly Romano, señora vocero di Departamento di Impuesto. E ta bai conta nos pasobra nan tur tin ki preocupa pasobra den 2017 tin un cantidad toch un percentahe cu no a cumpli. Señora, conta nos un tiki awe, bai un tiki mas den detaye mesora tambe riba e comportacion di 2017. Sí, con ta bai Speed. E ta asina cu den momentonan aki nos a cabi duna un update pa loke ta trata e impuesto pa vehiculo di motor. Nos cifranan ta indica cu 80% di nos clientenan a cumpli manera cu mester ta y p'esey tambe nos ta hopi agradecido na e clientenan aki cu a demostra e responsabilidad cu nan tin pa cu motorrijtuigbelasting. Ta keda si un banda 20% di nos di e numbernan cu nos tin registra cu no a wordo paga y e 20% aki ta representa 15.228 number cu no ta paga y p'esey tambe nos kier a haci un recomendacion hopi na of of laga mi pone asina pa nos. Nos kier aconseha e clientenan aki pa no tarda cu e pago. E clientenan cu no a paga nada pa loke ta trata 2017, nan a caba di ricibi un carta di Departamento di Impuesto, un carta di recordatorio caminda nos kier ta pidi nan ainda pa nan pasa haci e pago. Nan tin un fecha final di 29 di mei y e clientenan aki ta e clientenan cu no a haci nada di pago pa loke ta trata 2017, pero kisas tambe nan tin algo di debe di habri di aña 2015 ku 2016 ariba belasting di auto. Y esaki ta clientenan cu a caba di ricibi un carta di Departamento di Impuesto, nos ta bolbe duna nan un otro chance mas pa nan cumpli cu e pago di nan belasting. Nan tin te dia 29 pa haci esey. Despues di dia 29 nan ta bay di riba e lista di e candidatonan cu nos ta preparando pa saca e cobransanan adicional. E kategoria mas grandi ta e kategoria di plachinan di number A, kaminda nos tin un total di 13.487 kliente ku no a hasi nada di pago pa loke ta trata 2017. E di dos kategoria mas grandi ta e motorcyclenan, ku ta representá un total di 634. Tambe nos tin e V-carnan ku ta 516 i nos tin e otro kategoria ku ta resaltá ta e trucknan di diesel ku ta 227. Asina den den diferente kategoria nos ta yega na 15.228 kliente ku no a hasi nada di pago pa loke ta trata e e aña fiskal 2017 i nos ta rekomendá e kliente i konsehá e klientenan aki pa no warda te ora ku Risibí un kobransa adishonal si no aktua awor pa hasi e pago awor akinan. I no lubidá ku djis akinan dia 30 di yüni nos tin un otro deadline na kaminda ku ta pidi e klientenan, spesialmente di e grupo mas grandi, e klientenan ku tin un plachi A, ku nan tin ku paga e di dos mitá e orenan. Di aña 2017 y si mas keda pospone e pago, mas dificil e ta bira. Esaki ta señora Meverly Romano cu ta splicando nos un rato ariba e loke ta e e pagonan incumplimento cu tin. Esaki ta e lista cu el a caba di pasa den dje. Asina bo tambe bo tin un bista mas o menos di e cantidad di hendenan cu no a cumpli cu e number di auto pa 2017 nos ta papiando akinan, no 2016 tampoco, pasobra tin di nan cu tin 2016 ainda habri tambe, pero esaki ta djis un bista mas o menos. Camarografo Nel Chaun, Nelson Andrade pa Telenoticia.